ауылда тұрамыз. Міне, малдардың бәрін бір шлюздет, сырғалардың бәрін қиып тастады, бұрынғы сырғалардың бәрін. Міне, мынандай сырға тағып қойды, оқым, тұр. Бұл басты да тұрмайды ғой. Міне, мынаның ешқандай номері көрінбейді, фломастермен жазып кетті. Мынаны қараңдар енді. Фломастермен жазып кетті, фломастермен жазылған өшіріліп қалды құлағындағысы. Мынаған жазылды, ол да өшіріліп атыр. Енді бұндай қандай әділдік болады малдарда. Енді бұрынғы сырғасын алдып тастады да, фломастермен жазып кетті. Ол фломастер өшіріліп қалды. Уже үш сиырыңды бір шлез дейді, мысалы. Сауып отырған, ішіп отырған сиырлар. Ол анадан бері шықпай, енді шығып атыр. Міне. Қайдағы әдемі сиырларым кетеді. Мынандай кәрі сиырларды алмайды әдейі. Әдемі сиырларымды күмәнді ретінде уже давлениемді көтертіп тұр.